Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 25 tarík, 4 mac, 2025. Morador bái, hás gorí ARSA r torfóttu bicí zobordos mukabela goijjé dé Mondur doini inor kessú hóbor loi. Ar kessú héndilla Mondur uttore héndilla RSO r torfóttun héndilla gota hailla hámla goijjé dé Mog bagi loi, héndilla Mog ókkol beca beci moijjé bóli RSO r Facebook page or maze lekké dé inor kessú hóbor loi enar. Ar héndilla Rohingya ókkolor din bodin manúic ókkol Mog bagi maze gola foribó héndilla Behamor torfóttu Mondur uttore dé doini héndilla oral diyanar giyói dé inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na Bormar bútore kudurotir musibot ónor duara héndilla hona hoban WH zibá asé íbar torfóttun héndilla beci perecani zahér gorí dé héndilla dehá zar. Morador bái, hás gorí enar Arakan Salvation Army torfóttun héndilla hona hoban Mondur doini ze ekkán Merulla bóli hoó, Merullar maze héndilla Mondur doini ze ekkán Merulla bóli hoó, Merullar maze héndilla ze ekkán Sidda fara dar ekkán Mac fara asé. E duni farar maze hále zaga hínor maze beci zobordos héndilla Mog bagi loi enar ARSA r party loi enar beci zobordos mukabela óiye. Mukabela óiye dé hás gorí enar 23 taríkka dinor 12ta 40 minitor maze tará maramari cúru goijjé. Héndilla Mog bagir torfóttu beca beci ar moijjé ar zohóm óiye. Héndilla Mog bagir torfóttun héndilla moijjé dé héçe bútore hona hoban 23 zon moijjé dé jahannamor maze Mog bagi ókkolore foóñsa di félaiye, aró héndilla 31 zon foijjonto Mog ókkol gáil óiye bóli hoiyé, ar héndilla beca beci zohóm óiye bóli hoiyé, héndilla ARSA r torfóttu hoiyé dé héndilla dehá zar. Ar ze zagar maze hítara lorai goijjé dé zaga hén nan óilde hás gorí enar zaga hén nan óilde Busidongottún Mondur uzu aiyé dé héndilla Merulla loi enar Busidong loi enar rasta héndilla Dhalar muk loi enar héndilla Mog bagir 20-40 zon foijjonto assong ek zagar maze héndilla tará gáñthi bani céppa gorí táikke dé. Zaga hén nanor maze héndilla ARSA r torfóttun information loi enar zobordos gorí tará hámla goijjé dé héçe bútore 23 zon foijjonto mori giyé ar 31 zon foijjonto gáil óiye bóli héndilla ARSA r torfóttu hoór. Ar tará hámla goijjé dé héçe bútore beci tará special bábe ambush ot boi enar héndilla beci zobordos gorí enar tará mukabela ókkol goijjé bóli héndilla ARSA r torfóttu elan goijjé dé héndilla dehá zar. ARSA tate zibá ARSA r héndilla zimmadar Moloi Mustak sáb zibá asé, íbar torfóttu héndilla bhumika zonore barai enar zaibo bóli enar. Ar din bodin Mog terrorist ókkole hámla gorát tákibo bóli hén íbar torfóttun elan goijjé héndilla dehá zar. Morador bái, enar sáte hás gorí enar Mondur uttore hás gorí enar ze ekkán Tambazar bóli hoó dé, Tambazaror dháke dháke hás gorí enar Bangladecor border hañsá hissá gorí enar hás gorí Mog bagi loi enar héndilla RSO loi enar beci zobordos gota hailla héndilla uggúa mukabela óiye. Fozoror héndilla 5ta 40 minitor maze tará mukabela cúru goijjé bóli hoiyé. Hás gorí taráttu manúic héndilla mukabela goijjé dé íbar maze Mog bagi ókkol héndilla 13 zon foijjonto moijjé bóli hoi, aró beca beci zohóm óiye bóli héndilla RSO r ze uggúa Facebook page asé íbar maze lekké dé héndilla dehá zar. Morador bái, hás gorí enar zibá RSO ye maramari goijjé dé asé Mondur uttore, ítara sóiyi maille marok, etobar no maille no marok, kintu ARSA r zibá, RSO r zibá héndilla Twitter account asé íbar maze tuillé diyó nai, kintu tarár uggúa Facebook page or maze mane ki hotá enanore tuillé dehá zar. Toi enan ki sóiyi nai na sóiyi enna hono aijjó hoi no fari, kintu foroborti taráttu zodi héndilla statement zodi zari goijjé zodi hoddé, Twitter ma post goijjé zodi hoddé, sóiyi dé hénnan ki gorí faijjum buzí fariyum. Ar sáte sáte héndilla RSO r torfóttun din bodin Mog ókkol loi enar mukabela goré zon solat tákibo bóli hénnan tarár torfóttun elan gorér. Ar sáte sáte héndilla Rohingyar hátiyar dóri ze party ókkol ze tarár muúntu foijjé zodi hoddé, tarár hámla goríbo bóli hénnan tarár torfóttun héndilla beca beci hoddé héndilla dehá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bormar maze kudurotir musibot ónor duara hás gorí enar búsal zai enar héndilla 35 lak foijjonto manúic ókkol héndilla gór sára bari sára boni bade héndilla házar házar manúic ókkolottún bodda bodda biyaram ókkolor dé inolla bóli hénnan WHO r torfóttun beci perecani zahér gorér. Ar hás gorí enar yar age manúic ziín ehón hálan hána lona thík nai dé nalla bóli, ar gún, ar neça gúnza thík nai dé nalla, ar faní hána, faní estemal gorá thík nai dé nalla bóli, ar maincóttu héndilla TB biyaram, aró oinno oinno bodda bodda biyaram ókkol din bodin bari zargói, beci beci biyaram ókkol ór bóli hénnan héndilla WHO r torfóttun perecani zahér gorér dé héndilla dehá zar. Aró sáte sáte muúmikká héndilla manúic ókkolottu biyaram zetómma beci bari zar, híinor babote héndilla beci zobordos gorí enar biyaram loi mukabela gorá foribó bóli hénnan fura duniyare WHO r torfóttun elan goijjé dé héndilla dehá zar. Morador bái, en hás gorí enar ehónor thaimor maze Arkanor bútore héndilla kessú Ruáingga ókkol táibolla kucíc gorédde héçe, Busidongottú ze eggúa behamú bóli hoiyénar ze eggúa mane ki Mog báiyor torfóttu mokoror goijjé asé Mog ókkol. Íte hás gorí na héndilla Mondur mazé farai na, Mondur uttore miting goijjé, héçe bútore Hawar Bil hoóde zaga hénnar mazé miting goijjé de ekkán farattú héndilla manúic ókkol Ruáinggar zimmadar ókkol ar Ruáinggar kessú manúic ókkol dhakiyéna miting goijjé, héçe bútore ekkán farattú héndilla 30 zon, 30 zon Mog bagi manúic ókkol training loibolla diya foribó bóli hoiyéna héndilla Mondur uttore yó tará miting goijjé. Ar Mondur dhoóñiyo miting goijjé, héçe bútore héndilla ze ekkán Háisuratar ze ekkán hona haban gáñthi asé, hénnar mazé ódede héndilla Mog bagir torfóttun elan goijjé de, fottí ekkán farattú héndilla 30 zon, 30 zon manúic ókkol diya foribó, ar 40 zon, 45 zon dóri héndilla manúic ókkol diya foribó hoiyénar héndilla behamúr torfóttu elan gorí giyói. Aró sáñte sáñte Ruáinggar zin zimmadar banai de, ítarar torfóttun ítara húzon goríbo, ítara zodi zaito hoiyé, héndilla miyalafain 18 bosór óite 35 bosór foijjonto, ar morotfuain 18 bosór óite héndilla hona haban 45 bosóror bútore. E dormiyanor manúic zin asé, ín beggúnore mane ki training loito za foribó bóli héndilla Mog bagir torfóttun elan goijjé, ar Ruáinggar torfóttu fúañti hoódde héndilla yó dahá zar. Ar zodi héndilla Mog bagi zaiyéna thaim inor mazé manúic ín no dhakibó, Ruáinggar zin zimmadar ókkol banai diya de asé, ítara dhakiyéna manúic ín loi zaibó, guná loi foille ítara loi, mara foille ítara maribó, ze honó ekkán zoribana gorá foille ítara goríbo bóli hoiyéna héndilla tarár torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí na yar agottú héndilla manúic ókkol training loibolla giyé de héndilla manúic ókkol Mondur ze Hawar Bilottú héndilla 27 zon foijjonto 2024or mazé manúic gil. Iín aijjó honó hábar no, eggúa manúic edde wafes nizor góror mazé no aiyé. Héndilla honó hábar Nainchong hoóde na, tó 30 zonor uore foijjonto gil. 30 zon iín aijjó honó ekzon foijjonto wafes górot no aiyé. Training loito di fera, kintu training lor bóli hoór, kintu manúic iín ki asé, ziyata asé naki nái, e hotágan aijjó foijjonto hóbor fán no fa. Toi aró héndilla dhoilla bodhoilla oinno oinno zagattún héndilla 12 zon, 15 zon, 20 zonor dóri Ruáingga ókkol training loibolla bóli hoilé giyé de Busidongor mazé manúic ínore aijjó wafes no fasé de héndilla bóli hoiyénar. Ruáinggar torfóttu ehón Mog bagille sáñt dena training dibolla bóli hoiyénar. Beci dhorar, ar dhorar hálotor mazé beci Ruáingga din guzarer de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte zetará femilir mazé ekzon hamoiya asé, híte foijjonto héndilla zodi Mog bagi zaiyéna cámil óiye, en zodi hoódde óile, íte training loito zaibo de intizar no óiye, en zodi hoódde óile, tarár hálottán ki óibo hoiyéna héndilla Ruáingga beci báfa sinta gorédde héndilla yó dahá zar. Morador báiyain, aijja añár hóbor eddúr, onora faredde óile bec bec gorí share goríba, ar zebá hindú táke lage hoódde óile Rohingya News TV mazé subscribe goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.